Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Enn income support pou pre 7500 Morisien pandan 5 prosin lane. Zot parmi bann dimoun ki dan lebezwin, selon gouvernman ki estime ki sa led la, li pou bann fwaye ki gagn mwins ki 10 ou 20 000 roupi par mwa. Platform Komin Sindikal finn zwenn dan Rose Hill pou opoze ki laz pou gagn pansion iniversel finn pas a 65 an. Enn nouvo lalwa pou permet bann kooperativ devlope dan Moris, alor ki tem Lazourne Mondial bann Kooperativ sa lane la, li baze lor devlopman dirab. Ek dan Texas, 24 dimoun finn mor apre ki finn ena bann inondasion, enn vintenn dimoun finn disparet, parmi ena bann zanfan. Enn led pou reveni ziska laz 65 an, pre 7500 Morisien pou benefisie sa pandan 5 prosin lane. Zot parmi bann personn ki dan lebezwin, selon gouvernman ki estime ki sa led la li pou bann fwaye ki gagn mwins ki 10 ou 20 000 roupi par mwa. Premie Minis dir ki sa desizion la reflekte sans responsabilite gouvernman. Sa samdi la, Platform Komin Sindikal finn zwenn dan Rose Hill, li pe opoze ki laz pou gagn pansion iniversel finn pas a 65 an, finn lans enn petision nasional o non Defans Leta Providans. Konsernan sa, bann dirizan sindikal pe dir ki ti bizin align income support avek saler minimum. Bann detay avek Abdel Boulaki. La Platform Commune Syndicale pe maintenir so opozision au relèvement de l'âge éligibilité à la pension universelle à 65 ans. Nou pe travay non selman 40 er, oubien mem ena sekter kot pe travay 45 er. So bann dirizan pe apel gouvernman pou retablir laz de 60 ans pour tous. Bann travayer bizin ena drwa de pansion vieyes a laz de 60 an e pa de kondision. Apre zordi, pou ena ankor lezot bann aktivite, parski dan lasemenn prosenn, le Front Commun Syndical pou rezwenn. Nou pou al inpe partou atraver lil pou konsiantiz bann dimoun. Dayer, bann dimoun mem pe invit nou pou vinn dan zot rezion. Bann sindikalis finn egalman reazir a lanons ki finn fer yer d'enn income support 10 000 roupi, enn montan ki zot pe trouv insifizan e ki, selon zot, ti bizin aligne lor le saler minimum de 17 500 roupi. Li bizin fer so mie posib, ed nou dan tou swa, parski lavi bien difisil. Mwa, mo fini gagn mo 60 an, me mwa, seki mo vini pou soutenir lezot. 60 an ve dir ou pa pe, manpower inn diminie. Ou gagn enn pansion, kan ou gagn sa, sa ve dir ou kapav debrouye par ou. La Platform finn par ayer lans enn petision nasional pou reklam le maintien de l'âge de la pension de vieillesse à 60 ans. Zot pou egalman soumet sa petision la a gouvernman, enn inisiativ ki, selon zot, pou sovgard le model de welfare state a Maurice. Nasion Zini finn dezign 2025 kouma lane internasional bann kooperativ. So tem se Anou batir enn lemond pli meyer ansam. Sa lane la pe met plis latansion lor devlopman dirab pou bann kooperativ, pou kapav permet sa sekter la devlop plis dan Moris. Minister Kooperativ finn anonse ki pou ena enn nouvo lalwa. Dan Redwi, Minis Adil Ameer Meea finn osi donn detay lor bann mezir bidzeter ki pou soutenir sa sekter la. Claudette Geoffroy Gadevadou. Bann 1220 sosiete kooperativ Repiblik zot angaze dan bann sekter varye, kouma lagrikiltir, lapes, lartizana, teknolozi ek finans. Mouvman kooperatif finn ne an 1913 dan Moris pou soutenir bann planter kann a sik. L'Escalier Cooperative Credit Society, li angaze dan sa mem domenn la depi 85 an, me li finn toutfwa diversifie so bann aktivite. Nou main plantasion se lakann a sik e par laswit nou fer prodiksion disik. Nou, atraver Omnicane, nou ena prodiksion de kat tip de disik. Kooperativ Bella Blossom, li existe depi selman 2019. Li finn lans li dan kiltir prometer makadamia dan Lallmatie. Pou linstan, se ke griye ek nou pe vann li. Me dan lavenir, nou ena bann lezot proze pou fer bann prodwi petet an poud, fer lwil de makadamia ki vreman ena boukou bienfe. Se enn aliman ki nou pa trouve boukou de nos jours, le fre vas. Enn trantenn elver ki regroupe o sein federasion kooperativ prodwir 1000 lit par semenn dan Nouvelle Découverte. Nou, o nivo federasion, nou devlop enn sekter pou fer distribie sa bann dile la atraver bann sipermarse. E nou rekiper sa bann dile la ek sa bann cow breeders la. Nou pasteriz zot, nou met zot dan bann sase. Pou fer friktifie lezafer, 42 sosiete kooperativ peser finn regroupe an federasion. Nou main aktivite se pran bycatch ek bann bato ki lapes dan nou eau territoriale. Bycatch, savedir bann pwason ki anba 50 kilo. Sinon, lao 50 kilo, se main catch, bann la pran sa, bann la exporte. Lerla, nou, nou pran sa, nou distribie partou. E enn parti nou profi, nou ed bann kooperativ peser. Pou mie ankadre le sekter e ankouraz devlopman dirab, Minister Kooperativ pe anons revizion lalwa kad ek pe promet plis plan ded. Dan le bidze 2025-2026, gouvernman finn fer provizion de 21 milion roupi pou ki bann sosiete kooperativ kapav benefisie de bann grant schemes opre de la divizion kooperativ de mo minister. Bann ed finansie ki pou deplwaye pou ed bann kooperativ amelior zot prodiksion, asir sekirite alimanter, moderniz zot bann aktivite e adopte bann teknolozi informatik. Afin ki soutenir devlopman bann kooperativ, mo minister pe osi revwar lalwa kooperativ ki dat de 2016. Sa pou permet ed bann kooperativ dan zot aktivite, zestion, fonksionnman e osi asir labonn gouvernans e transparans. Plis ki 86 000 dimoun adere a bann sosiete kooperativ dan Moris ek dan Rodrig. Ek dan enn kontex ekonomik kot promouvwar bann biznes lokal li ankor pli inportan, label Made in Moris finn lans enn nouvo kanpagn pou valoriz savwar-fer morisien. Pou sansibiliz bann konsomater, finn ena enn prezantasion dan Cascavelle azordi. Sarah Ono. Dan Cascavelle, plizier prodwi reprezantatif di savwar-fer morisien inn prezante o piblik dan kad enn kanpagn pou valoriz le label Made in Moris. Sak mark ki labelize port enn langazman kler, propoz bann prodwi kalite, soutenir lanplwa lokal e kontribie direkteman o devlopman de bann petit e mwayenn antrepriz di pei. Li inportan ki nou al lor terin a la rankont bann konsomater. Label Made in Moris, zordi, li reprezant plis ki 60% SMEs ki dan le label e ki ofer dan plis ki set sekter daktivite, plis ki 4000 prodwi sou label Made in Moris. Nou koz an term de mark, azordi, nou ena plis de 400 mark sou le label Made in Moris, me dan plizier sekter daktivite. Lakanpagn Made in Moris pe kontigne dan lemwa avenir avek bann lezot operasion ki'nn prevwar pou montre travay bann prodikter, ranforsi zot vizibilite ek ankouraz piblik pou privilezie bann mark lokal. Sa lane la pe atann enn krwasans dan bann sekter finansie, distribision ek lagrikiltir. Se seki Statistics Mauritius inn predir dan so dernie rapor, me krwasans ekonomik an zeneral pou anviron 3,1%. Enn ralantisman dan enn kontex internasional kot ena boukou linsertitid, avek linflasion ki pe ogmante ek bann tansion zeopolitik. Fas a sa bann defi la, Business Mauritius pe kont lor bann nouvo pol krwasans ki finn devwale dan bidze 2025-2026 pou relans lekonomi ek ankouraz plis linvestisman. Shezad Jumon. Statistics Mauritius pe align so bann previzion avek Fon Moneter Internasional konsernan lakrwasans de Moris an 2025, estime a 3,1%. Linstabilite o Mwayen-Oryan, bann konfli a Gaza, Iran e ayer, ainsi ki bann mezir proteksionis miz an plas par ladministrasion Trump, reprezant otan de defi ki pez lor bann diferan sekter de lekonomi, selon Business Mauritius. CEO Business Mauritius, Kevin Ramkalawan, pe kont lor bann nouvo pol de krwasans idantifie dan bidze 2025-2026 pou relans lekonomi. Les énergies renouvelables, le waste to wealth, l'économie bleue, la technologie et l'IA, et aussi bann industrie créative. Donk, tousala, ena sertenn opportinite, li bien inportan ki nou osi soutenir bann fondamanto, klima dezafer ki bizin konstaman ameliore. Nou pe koz osi lakse a la main d'œuvre e sirtou lanplwayabilite. Kouma nou kapav forme pou kapav delivre plis valer azoute pou bann antrepriz. Si rapor Statistics Mauritius prevwar enn rekil de 3,4% bann investisman sa lane la, lavizion de Business Mauritius li pli optimis. nou trouv an poursantaz enn ti diminision. Me sa ti diminision la, li pa mwins, ofet, li plis ki seki nou ti pe amene 2, 3 an de sela. Donk, se par rapor a lane dernier ki nou pe trouv enn ti ralantisman. Selman, pou mwa, li osi lefe ki se enn period de tranzision ki nou gagn dan lepei. E san okenn dout, si nou reysi exekit sa bann plan ki la la, nou reysi met an plas bann mezir bidzeter pou devlop le pol de krwasans, pou ena enn ratrapaz, hein, dan sa bann nouvo sekter la. E nou bizin res atantif ki bann sekter ki inn amenn linvestisman dan lepase, ki nou kontign permet zot fonksione. Ladopsion de bann teknolozi inovant, li konstitie enn levie stratezik esansiel pou dinamiz bann sekter an difikilte. Kan bann lezot pol lekonomi dan sitiasion difisil, zot tourn ver lateknolozi pou trouv bann solision pou ogmant lefisians. E donk, sa kre boukou de demann pou bann konpagni kom noumem. Donk, sa aport enn krwasans dan le reveni. Epi, deziem soz ki nou pe trouve osi, avek sa explozion de AI ki pe pase dan lemond azordi, kot tou bann lantrepriz ki oparavan pa ti ena okenn investisman pou AI, azordi, zot realize, zot oblize fer li, si zot anvi kapav kontigne compete. Par ayer, lakominote dezafer li miz egalman lor enn devlopman dirab e inklizif pou soutenir enn krwasans a long term. Latranzision energetik li insi o ker de bann stratezi operasionel bann antrepriz. Mo ti pe dir ou li enn led pou revini ziska laz 65 an, pre 7500 Morisien pou benefisie sa pandan 5 prosin lane. Zot parmi bann personn ki dan lebezwin, selon gouvernman, ki estime ki sa led la li pou bann fwaye ki gagn mwins ki 10 ou 20 000 roupi par mwa. Premie Minis dir ki sa desizion la reflekte sans responsabilite gouvernman. Cynthia Moutou ek Jalila Senali. Plis ki enn deklarasion dan Lasanble Nasional, Premie Minis finn adres li a bann Morisien. I want to speak directly and honestly to all Mauritians who look to this government for leadership in difficult times. First of Sef gouvernman finn answit anons bann mezir ded o reveni ki pou akonpagn relevman laz elizibilite a pansion vieyes a 65 an. Ant septam 2025 ek out 2031, sa mezir la pou konsern an mwayenn 7500 dimoun par group daz, swa 46% bann dimoun 60 a 65 an ki zot reveni li 10 000 roupi ou mwins pou enn selibater ek 20 000 roupi ou mwins pou enn koup. Disi enn an, Ramesh, ki enn anplwaye de magazin avek enn saler ki mwins ki 19 000 roupi pou elizib a sa ed la, li sel sours de reveni pou so fami, so madam enn fam o fwaye. Mo travay la, bien dir, 6 zour par semenn, 9 er a 6 er, mo vann bann sosir medikal, e pou bann dam, sak, tousala. Pou al gagn 5 an depi mo fer travay la. Covid ti koumanse, mo ti perdi travay, lerla mo koumans vinn travay isi. Mo marye, mo ena enn garson 15 an, li an Form 3. Mo tousel ki travay lamezon. Pi sa, nou pe viv enn lavi sinp. Pase 60 an, Ramesh pou koumans a 61 an gagn so pansion vieyes. So madam ki ena 52 an azordi, li, li pou gagn, a so tour, income support, kan li pou gagn 60 an, si reveni familial li res insanze disi la. 10 000 roupi, li pou enn ed, wi. Nou pa tann ki pou ena devan, nou pa dir ki pou anonse, final, nou pa konn final ki pou anonse, ki pe dir 10 000 la, pa konn si mo tom ladan, ki pou arive. Premie Minis afirme ki konpasion ek responsabilite mars ansam e ki pe fer sa bann reform la parski pena lezot swa. We have heard the voices of the people, we have listened to their concerns and have acted on them as far as possible, because the danger for the country, it is not being exaggerated, it is real and it is dramatic. Led o reveni pe kout anviron 8,7 miliar roupi pou 5 prosenn zane. Egalman dan laktialite, bann vag saler dan Lerop pa enn problem zis pou bann dimoun ki pe al an vakans. Li osi konplik bann vol bizin ale, sertin bann vol ki pa kapav dekole avek pwa abitiel, bizin debark bagaz, retir bann siez, prevwar bann eskal. Kouma Air Mauritius finn inpakte, anou get tousala avek Yassine Delmamod. Vag saler ki ena an Erop an se moman ena bann konsekans ziska lor lasout bann avion. Avek bann tanperatir extrem, bann reakter vinn mwin performan. Anplis, akoz bann tansion dan Mwayen Orian, bann avion bizin plis lesans akoz bann detour. Donk, bizin alez zot pwa. Rezilta, lindi dernie, enn vol an provenans de Langleter inn bizin les 277 valiz deryer. Fas a sa sitiasion la, ena plizier opsion ki a letid. Enn bann opsion ki nou pe panse, se redwir nomb bann biye. Olie ki nou pran 288 pasaze, avion la pou pran zis 260. Ziska prezan, de vol inn inpakte. Pou bann mwa Zilye ek Out, 11 vol konserne. Enn lot opsion ki pe konsidere, se enn eskal pou remet lesans dan avion. Nou'nn fini osi etidie opsion pou fer enn eskal teknik dan Milan, seki pou permet nou fer leplin, ek sa pou fer enn ralonzman de 2 er. Dan sa ka la, nou pou bizin pran an konsiderasion servis abor. Air Mauritius pe asire ki pa pou ena okenn reperkision lor bann pri akoz tou bann kou pe absorbe par lakonpagni. Depi koumansman lane, kontrol lor larout finn pran enn nouvo direksion, pe fer enn kontrol strik pou tcheke si ena enn extinkter dan sak transpor. Deza 219 kondikter finn gagn kontravansion depi Zanvie 2025. Asta Gobin, Ria Rambodjon. Depi Zanvie, ena plis an plis bann kontrol lor larout. Dan Pailles, bann ofisie Traffic Branch ape inspekte bann veikil. Sak loto bizin ena enn extinkter, kouma lalwa prevwar. Dapre bann dernie sif Road Safety Unit, an 2024, finn dres 1253 kontravansion ek deza, depi Zanvie 2025, 219. Lalwa prevwar ki tou bann veikil ki sir larout, eksepte bann de rou, li bizin ena enn lapomp dife. Lalwa li prevwar osi ki sa lapomp dife la, li bizin dan enn bon kondision. Ou pa bizin enn lapomp dife ki pena, li pa kapav servi, ou nek gard li pou montre lapolis. Pou Moris, li dir British Standard, donk enn lapomp dife, li bizin respekte sa. Apre, kan ou ena enn lapomp dife, ou bizin gard li ase pre e ou kapav servi li ase vit. Finn signal enn dizenn ka insandi sa bann dernie mwa la. Dan plizier ka, bann otomobilis finn kapav azir atan gras a prezans enn extinkter. Inportan pou noumem deza, dan ka enn aksidan, plis nou kapav ed enn lot dimoun si an ka lor larout, si zame enn dife dan so transpor, me li inportan nou ena sa avek nou. Obligatwar bizin ena fire extinguisher parski nou servi bann gaz bien riskan, ena bann gaz bien danzere avek nou. Si ena bann dife, nou kapav esey tegn li avek sa gaz la. Lor terin, sansibilizasion pe port so bann fri. Ena dimoun napa ezite pou montre kouma ou pe trouve bann bon zes ki bizin adopte. Si ena enn dife dan enn masinn, premie bann kiksoz, se si ou kapav dekonekte so batri, lerla ou pou anpes, kouma dir, gagn dife ankor plis. Linportan se ou lavi, lavi ou bann okipan, ou bizin tir zot avan, lerla ou koumans tegn dife. E kan nou bizin debaras nou depi enn lapomp dife, lapolis anvironnman rekomann remet li a bann servis ponpie pou ki zot kapav tret li de manier sekirize ek ekolozik. Nouvel deor dan lesid Lamerik, bann inondasion ki finn ena apre bann gro lapli dan Texas finn touy omwin 24 dimoun. Se lakoz larivier Guadalupe dan norwes Antonio ki sa finn inonde ek pe ankor esey retrouv enn vintenn zanfan ki finn perdi. Anviron 750 tifi ti pe partisip dan enn kan dete pre avek larivier la. Enn trazedi ki finn boulvers lemond foutbol, atakan Liverpool Diogo Jota finn perdi lavi sa semenn la, ou kone, dan enn aksidan. So frer André Silva osi finn desede dan sa dram la, sa samdi la, dan zot lavil natal. Bann manm zot lafami, bann kamarad, bann koekipie finn zwenn pou rann zot enn dernie omaz, enn moman rekeyman ranpli avek lemosion. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, pena okenn avertisman fort oul lor Moris. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver pandan lanwit lor lest, lesid ek plato santral. Tanperatir minimal pou ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor lakot. Demin gramatin, letan pou kouver, kapav ena lapli dan lest, lesid ek plato santral. Tanperatir maximal pou ant 20 ek 23 degre lor plato ek 25 ek 27 degre lor lakot. Soley pou leve demin 6 er 46. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.